Iya. Yo. Tepuk tangan berdiri. Yo, hati-hati. Yo. Ya pada diri yang di belakang katakan apa ya, bisa maju sedikit, bisa ditata ya, menyaksikan dengan caranya dengan Turonggo Seto ya. Terima kasih, selamat menyaksikan. Himbau untuk para pelanggan diharap mundur sedikit karena arena terlalu sempit. Mohon kerjasamanya agak mundur ya.
Wahai
Sholawat, oke. Ayo.